Kalın bağırsak kanseri yani kolon kanseri dünyada en sık gözüken kanserlerden biridir. Ve gittikçe de oranlarında artış gözükmektedir. Erkeklerde kadınlara göre bir parça daha fazla gözükmektedir. Özellikle beslenme alışkanlıklarının bozulmasıyla beraber, endüstriyel gıda ürünlerinin artması, daha organik gıdaların daha azalmasıyla beraber diyetimizde sıklığını gittikçe fazla görüyoruz. En sık beslenmenin tabii ki rolü çok önemli fakat aile hikayesi olan bireylerde özellikle ailesinde kolorektal kanser yani kalın bağırsak veya rektum dediğimiz makata yakın kısmını kalın bağırsağın tutan kanser olanlarda ihtimal çok daha fazladır. Bunun dışında Akdeniz tipi beslenme olmayan daha çok karbonhidrat ve yağı yüksek tüketen bireylerde kalın bağırsağında polip dediğimiz et beni tarzında prekanserojen yani kansere meyilli hücrelerin olduğu lezyonlar olanlarda kronik iltihaplarda özellikle ülseratif kolit ve Crohn hastalığı gibi hastaların uzun dönemlerinde iltihapların bastırılamamış olduğu remisyona giremeyen hastalarda veya ailesel polipozis sendromu dediğimiz kalın bağırsakta ailesel yatkınlığı olan yüzlerce onlarca polibin gittiği durumlarda kalın bağırsak kanserlerini daha sık görmekteyiz. Kalın bağırsak kanseri son dönemde ne kadar ciddi bulgular ne yazık ki vermiyor. Şikayet olarak kanser dokusundan yavaş yavaş kan kaybına bağlı olarak gelişen bir kansızlık ve kişilerde oluşan halsizlik, yorgunluk ön planda olabilir. Veya dışkılama alışkanlıklarına bozulma söz konusu olabilir. Yani kimi zaman ishal, kimi zaman dışkılamada zorluk, kabızlık gibi problemler yaşayabilirler. Karın ağrıları, kilo kayıpları yine kolon kanserinde karşımıza çıkan bulgulardan bir tanesidir. Kalın bağırsak kanserinin taramasında özellikle aile hekimliği merkezlerinde sıklıkla yapılan gaytada gizli kan tetkiki önemli bir tetkiktir. Biraz eski bir tetkik olmakla beraber hala önemini korumaktadır. Eğer vücutta kalın bağırsakta herhangi bir tümör varsa dışkının bu bölgeden geçerken oraya sürtünmesi ve kanın dışkıya bulaşmasıyla ve bunun bir saptamaya yönelik bir tetkiktir. Fakat altın standart yani en kaliteli bu konudaki en önemli test halen kolonoskopidir. Kolonoskopi çok rahatlıkla beraber anestezi altında uyguladığımız yaklaşık 15-20 dakika içerisinde bütün kalın bağırsağı incelediğimiz bir tetkiktir. Özellikle biraz önce de bahsettiğimiz gibi yatkınlık yapan durumların en başında gelen poliplerin o anda saptanması ve bunun çıkartılmasına sağlayan çok önemli bir tetkiktir ve tedavi edici bir yöntemdir. Çünkü kalın bağırsak kanserleri çoğunlukla poliplerden gelişir. Bir kalın bağırsak kanserinin gelişebilmesi için önce bir polibin ortaya çıkması ve bu polibin ortalama 7 yıl içinde kansere dönüştüğünü düşünürsek bu aradaki takiplerde yapılan kolonoskopi ve daha polip henüz kanserleşmeden, kanser hücreleri olmadan çok rahatlıkla çıkartılabilir. Daha kanser hiç başlamadan böylece tedavi edilmiş olur hasta. Özellikle ailenizde hikaye varsa çok daha erken yaşlarda taramaya başlamak gerekiyor. Hiçbir şikayet olmayan bireylerde artık dünyada Amerika dahil birçok ülkenin tamamen kabul ettiği, Dünya Sağlık Örgütü'nde kabul ettiği tarama yöntemi olan kolonoskopi 45 yaşından sonra önerilmekte. Ama eğer aile hikayeniz varsa, herhangi bir risk faktörünüz varsa bu çok daha erken yaşlarda başlayabilir. Eğer ailenizde biri kalın bağırsak kanseri ise ve 50 yaşından daha erken bir yaşta saptandıysa o kişide ondan 10 yıl öncesinde sizin kalın bağırsak taramanızı yaptırmanız gerekiyor. Herhangi bir problem olmaması durumunda 5'er yıllık aralarla kolonoskopi yaptırmak kafi gelecektir. Ama eğer kolonoskopide saptanan bir polip varsa veya prekanseröz dediğimiz kansere meyilli bir durum varsa o zaman kolonoskopi sıklığı doktorunuz tarafından size belirtilecektir. Kolon kanserinin tedavisinde en önemli nokta kanserin evresidir. Erken evrelerde sadece kalın bağırsağın iç yüzeyinde duran bir kanser varsa bu endoskopik olarak tamamen çıkartılabilir durumdaysa endoskopi ile yani kolonoskopik yöntemlerle çıkartılabilir. Ama evre ilerledi, kalın bağırsağın diğer dokularına başladıysa tutulum o zaman cerrahi olmazsa olmaz tedavi seçeneğidir. Buna çoğunlukla kemoterapi tedavisi de eklenir. Ama artık elimizdeki tedavilerle çok yüz güldürücü sonuçlar aldığımızda mutlaka söylememiz gerekiyor. Hep denildiği gibi kanserden korkmak yerine geç kalmaktan korkmalıyız ve erken tarama testlerini yani kolonoskopiyi çok da erken yaşlarda gastroenteroloji uzmanları tarafından yapılmasını sağlamalıyız.